Witam serdecznie wszystkich moich widzów. Dziś wspólnie z Tomkiem Klimczakiem przygotowaliśmy dla Was materiał związany z opieką weterynaryjną o gołąbkach. Porozmawiamy o aktualnych problemach związanych z leczeniem gołębi, z lekami, tutaj z dostępnością tych leków, z profilaktyką. Jeśli macie jakieś pytania związane z leczeniem, szczepieniami, profilaktyką, lekami, to zapraszam do komentowania. Postaramy się w następnych filmach na te pytania odpowiedzieć. Także zapraszam do komentowania i zadawania pytań pod filmem. A dziś luźna rozmowa o tym, jak na przykład zachęcić młodych hodowców do hodowli gołębi, jakie występują problemy przy leczeniu gołębi. Tak, ogólna pogawędka, żeśmy sobie z Tomkiem spotkali, pogadali. Także tutaj możecie komentować i zadawać pytania. Też wspomniałeś, że z bratem hodujesz gołębie, a brat ma jeszcze drugą pasję, pieski, nie? Tutaj Teraz właśnie zaczął rozwijać. i to właśnie hodowla twojego brata, tu jego Znaczy na razie jest początek hodowli, jedna suka, ale bardzo zdolna. jedna suka, Waldek się zaczął właśnie tą hodowlą psów zajmować i tutaj też może są hodowcy zainteresowani, jak to wygląda. Mogą też sobie zobaczyć, jak to bo Waldek tam Pokazuje też filmiki. pokazuje, więc tutaj możecie sobie kliknąć pod filmem i zobaczyć hodowlę Waldka odnośnie psów, no bo fajne też hobby związane z hodowlą, także tutaj był pierwszy miod piesków, no i tak powiem, żeście się też wkręcili w te psy, tak? No też fajna taka zabawa. Także A to są czepki użytkowe, także bardzo chętnie słuchają, trenują, lubią z człowiekiem pracować. Także przy okazji zachęcam tutaj do wejścia na tu podlinki, na kanał Waldka i zobaczcie, jak te pieski wyglądają, bo niejednego pewnie pieski interesują. Taka w ogóle polityka jest, no bo jak mówisz, wycofali jakieś środki chemiczne, że coś tam wycofali dużo. Do odrobaczania był taki środek dostępny Systamic parę lat temu, nie? To był oxfendazol, to był podobny jak ten albendazol, który jest w albazenie, czyli bardzo podobna substancja, aczkolwiek dużo mniej miała tych efektów ubocznych, takich choćby nie działała na te pióra. Mimo że tam był oxfendazol, a tu jest albendazol, czyli wydaje się, że tam praktycznie malutka różnica, jakieś jednego podstawnika, a Systamic można było stosować przy pierzeniu, nic się nie działo, a już albendazolu nie można przy pierzeniu stosować. Czyli jakby pewne rzeczy nielogiczne, że wycofuje się środki, co działały, nie? Masę takich środków się wycofało. Jak to dalej tak pójdzie, to w ogóle jakie były w tym roku, co chwilę jakiegoś leku brakowało. Nie było doksycykliny, kroplówek nie było żadnych, tych soli fizjologicznych, płynów elektrolitowych. Nie było na to po prostu kilka tygodni. Co chwilę w ogóle jest tak, że znika jakiś lek i na przykład nie ma go, nie wiem, miesiąc, dwa, zaś się pojawia, znowu znika. Strasznie takie jakieś zaburzone łańcuchy dostaw, nie? Że przerwy w produkcjach, czy nie wiem, co się dzieje. A właśnie też chyba było, właśnie nie wiem, czy to Licospectina, że też został Znaczy nie było też faktycznie, nie było z pół roku po prostu Licospectina. Ale się pojawił, bo też było, że był wycofany. Nie, tam jakieś też takie po prostu jakieś przerwy w produkcji są. Nie? No tak to, tak jak do szczepienia został, który był dobry. Też go wycofali, nie? Znaczy, niby się nie opłaciło, a jednak w hodowli, no powiedzmy, może nie jest tych hodowców dużo, ale no ci, co się teraz zajmują tym zawodowo, jak to by było dobre, no to by to stosowali. Znaczy, wydaje mi się, że są szczepionki bardziej niszowe, które są jednak produkowane. No nie wiem, jakieś na przykład, nie wiem, PMWAC. No ile ludzi teraz szczepi PMWAC-iem? No, cały czas jest dostępna szczepionka, nie? PMWAC. Tak. To jest na samą paramyxowirozę. A tego zostalu się używało dużo więcej, mi się wydaje, a jednak powiedzieli, że się nie opłaca, nie? A PMWAC niszowy dalej jest produkowany. Albo na przykład, no nie wiem, teraz jak na przykład weszła, jest na przykład Kolumba, ta RPWAC, Farmavac PH i jeszcze jest taka szczepionka Farmavac Columbi 2, czyli ta Kolumba 2. No to jest praktycznie zdublowana szczepionka, to samo co jest PH. Tylko tam jeszcze jest szczep ten kurzy, no i nie ma tego adenowirusa, ale praktycznie to jest zdublowana Columbi 2, to jest to samo praktycznie co Farmavac PH. I mimo wszystko, mimo że wprowadzili tę nowszą Farmavac PH,
to dalej jest w produkcji i można kupić, no akurat nie zarejestrowaną, no ale jest do kupienia ten Farmowa Kolumbii 2, czyli ta Kolumba 2, tak popularnie mówiąc, nie? No mimo, że tak, no, o ile się musiał zmniejszyć sprzedaż tego, skoro jest konkurencyjna w tej samej firmie szczepionka do niej, też zawierająca herpes wirusa, też Paramexo i to nowszego, bo już na szczepie tym gołębim, a jednak tam to robią, nie? A tutaj został, który daje szczepionkę dużo bardziej niszową, no i nie opłacało się robić. A jak to jest, wiadomo, te szczepionki, co u nas są używane, a masz wiedzę na temat, jakie są zagraniczne, które u nas nie są używane, na przykład dostępne, rejestrowane w Holandii, Belgii, powiedzmy, bo tam też czym szczepią, niekoniecznie polskimi, nie? A to byście się zdziwili, że faktycznie chyba większość Europy to są panowane przez te słowackie szczepionki. I one są pod różnymi nazwami sprzedawane w Europie Zachodniej też. Praktycznie Słowacja, dzisiaj ten Farmagal to jest chyba największy producent szczepionek. Tak samo na przykład jak Kolumbii RP, to jest na przykład u nas jako RPWAC, są kraje, gdzie jest jako Kolwak, widziałem Kolwak się nazywa szczepionka i też właśnie to samo co RPWAC. Później ten Salmowak, oni tam mają taką szczepionkę olejową na salmonellę, przeciwko salmonelli, Salmowak. To była na przykład jako Salmonella TE sprzedawana. Czyli jest tam taka pojedyncza na salmonellę szczepionka. Tak, ale to jest olejowa szczepionka i też to gołębie tak przychodzą dość. To jest dostępna, ale to jest, ona ma inny skład na przykład niż nasze inne, bo ma inne szczepy. Salmonellę typhimurium i enteritidis i jest dość fajną szczepionką, ale dość dużo się po niej robi odczynów. Dość dużo, i to dość dużo potrafią być te odczyny, czyli takie te guzy po szczepieniu. No, mimo, że nie jest dostępna. Nie jest dostępna, ale powiedzmy, że dałoby się ją sprowadzić, ale jest problem taki, że niby ma skład podobny jak RP, te oleje są podobne jak w RP, ale mimo wszystko dużo więcej powoduje odczynów i dlatego też nie zrezygnowałem jakoś z tej szczepionki. Aha, że ona jeszcze więcej masz tych powikłań. Więcej. Znaczy nie tyle powikłań w sensie tych chorób takich poszczepionych, jak w sensie typowo tych guzów, tych odczynów takich poszczepionych. Ale na przykład w niektórych krajach ona jest zarejestrowana jako Salmonella TE na przykład. Czyli ona jest stricte na salmonellę ze szczepami takimi tak, do gołębi. Tak, dokładnie. Tak samo ten na przykład Poxowagon też różnie jest, jako Diftowa, gdzieś tam jeszcze inaczej zarejestrowane. Także bardzo dużo tych szczepionek jest. No co tam stosują na ospę oprócz tego Poxmowagon? My mamy tutaj nasz Poxmowagon. Znaczy, nie wiem, czy w ogóle jest jakaś w Europie inna szczepionka. Znaczy, tam mówię, bo większość szczepionek to jest tych słowackich, tylko różne kraje pod różnymi nazwami mają je zarejestrowane. Czyli ta sama szczepionka, na przykład Kolumbii RP, w Polsce jest RPWAC-iem, w Niemczech jest Kolwakiem na przykład. I to jest wszystko to samo, tylko ma różne nazwy. Tak, tam jednie jakieś belgijskie z tych różnych firm, Petersów, nie Petersów, znaczy różne tylko nazwy. no, teraz pamiętajmy, że szczepionka, czy to jest szczepionka taka przez firmę farmaceutyczną jakoś zrobiona, czy to jest jakieś rozlewane coś od kurczy, od czegoś, nie? No to też od tego. To też jest różnica, nie? No tak samo jak częściowo błędnie są szczepionkami zwane wszystkie te orni, coś tam. Te antybiotyki na drogi oddechowe. To nie są szczepionki. To są antybiotyki. To wszystko te jakieś X-y 60, No to 90. są antybiotyki w formie iniekcji po prostu. Nie szczepionki, tylko antybiotyki iniekcji. A nazywa się to szczepienie. No i dlatego się to wzięło, że to szczepimy, nie? Czyli nie, że no wiadomo, tak się przyjęło, że nie podajemy iniekcyjnie antybiotyku, tylko szczepimy, nie? Skrót myślony taki skrót, ale inni tego nie rozumieją. Znaczy to nie jest szczepionka w sensie, że odparnia tych gołębi. Znaczy, że tak szczepimy, nie podajemy antygenu, tylko to jest takie bardziej, to się prawidłowo nazwać, że to jest metafilaktyczne podanie antybiotyku. Tak to się nazywa fachowo. Także dzięki Ci za rozmowę. Co byś tak na koniec hodowcom powiedział na ten nowy rok? Jakieś rady? Zdrowia. Sił do hodowli, do tego trudu wstawania, pracy przy tych gołębiach, lotów udanych, żeby nie były katastroficzne jakieś. Właśnie tu jeszcze abstrahując do tych lotów. Też na przykład coraz więcej się tak dzieje u tych młodych gołębi, jakieś dziwne takie sytuacje, że odlatują te młode gołębie, nie zwracają z krótkich lotów, jakieś ładne pogody. Coraz więcej jest takich rzeczy, których też kiedyś nie było. To też właśnie. Znaczy wydaje mi się, że kiedyś hodowcy na początku sezonu lotowego robili tak, że w ogóle nie przyzwyczajali tych gołębi. Tak. Jechali na strzał 30-50, jeden próbny, szły do kabiny. Kto tam wywoził kiedyś gołębie? I gołębie się nie gubiły. 1-2 razy i gołębie przylatywały z lotu, się nie gubiły. A dzisiaj tych gołębi jakoś nie idzie wprowadzić. Teraz potrafi się wywieźć gołębie na 5 km i połowa się potrafi zgubić. I to takich przypadków jest coraz więcej. No właśnie takich dobrych hodowców, co
3 wywózki super, 4 nagle w topa, nie? tak. Że... I właśnie też hodowcy często szukają, czy to jakieś choroby są, coś takiego, ale moim zdaniem właśnie, znaczy na pewno to nie są choroby. Przecież gołębie potrafią przyjść z lotu chore, potrafią gdzieś tam uderzyć w druty i 2 nogi złamać i przylatuje taki gołąb z lotu. A to nie jest możliwe, że on ma jakiś lekki katar, czy chorobę, której w ogóle nie widać. Czyli były gołębie wyglądały jak lalki, w ogóle nie było po nich widać choroby i one mają taką chorobę, że nie przyleciały z 5 km. No nie da się tak, no na nogach by było przed takie odległości. A właśnie to z tymi chorobami jest czasami, znaczy tak, ja jedną rzecz zauważyłem, że jeśli jest lot z wiatrem, to i z katarem przychodzą nawet pierwsze na gołębnik, a mają być zasmarkane. Co innego jak jest upał, nie? Co innego jak są to warunki wymagające, ale kolega tak też teraz w sprawie tych problemów z oczami młodych, no to on się śmiał. Mrugają, ale konkursy robią. Tak. Jakby... No dobra, no to ja nieraz miałem tak, że na przykład ktoś przyszedł, badał gołębie, koniec tygodnia, okazało się, że kokcydioza niesamowita, jakaś tam tych kokcydii po prostu niepoliczalne. No już za bardzo nie było co zrobić, bo to był, nie wiem, piątek czy sobota, no to już włożył te gołębie tak, jak poszły z tą kokcydiozą i czoło wyrobił. Także to nie jest takie proste. A jedni mają czyste te gołębie, wyjałowienie do zera i gołębie konkursu nie umieją. Dokładnie. Także to nie można do tego tak podchodzić radykalnie. Nie? No, to jednak trzeba zdać się trochę na ten swój jakiś tam instynkt, na te swoje doświadczenie hodowlane. No jednak widać, że te gołębie są ładne w ręce, mają ładny ten kał, puszczają ten puch, świecą się. No to wiadomo, że nie są chore. No nie ma na siły, to nie szukać W badaniu wychodzi, że i cistek, że mają, a robią konkursy. tak, albo tak długo szukamy jakichś bakterii, aż wreszcie będziemy mieli, jest bakteria, mamy co leczyć, nie? No to się szuka tych gronkowców, no to się w końcu to się znajdzie, nie? No ale to jednak na pierwszym i najważniejsze to jest jednak obserwacja tych gołębi, jak one wyglądają, a nie na siłę szukania. Także to nie jest to z tym wszystkim proste. Także z tymi młodymi to nawet mi się wydaje tak, że te gołębie są może jakieś za mocne takie, one są bardziej, że one nie są na tyle oblatane, na ile mają tej siły w skrzydłach. Znaczy to by się w pewnym sensie zgadzało, bo popatrz, kiedyś parowali wszyscy na loty, taka moda się zrobiła na wcześniejsze parowanie, bo nikt nie parował w styczniu, w lutym, a te gołębie tak jakby na nasz klimat są w nieodpowiednim wieku no dlaczego gołębie, które wychowywamy w czerwcu, w maju, które mają 1-2 lotki do zrzucenia, bo jest taka tendencja, wywozisz gołębie, no tak jako hodowcy z obserwacji, bo też tu masz, też się rozmawia nie tylko o weterynaryjnych, tylko też o tych sprawach związanych i brakuje kogo? Brakuje starych koni, nie? Tak. Piszczki przylatują. Łatwiej się zgubi taki gołąb wiosny. No, stare konie na pierwszej wywózce po wsi porozlatywane, a piszczki z jedną coś go tam rzucił, 2 tygodnie latał koło domu, teoretycznie przewidziałbyś, leć, bo mam go, przeżyjesz, to przeżyjesz. Piszczki są, patrzysz po piszczkach, siedzą gołębie. Nawet gdzieś tam pobłądzi, ale tak przyleci, nie? Gdzieś tam ma jedno lotko rzucone, gdzieś tam trochę później, ale dojdzie do tego. Dojdzie zajechany na wieczór, rano. Tak, a ma się gołębie jakiegoś takiego jednego z tych pierwszolęgowych wiosennego. Kurczą, pięknie. Tak, już jak stary, wywózka 5 km. Nie ma, albo po Później sąsiedztwie dzwonią gdzieś 5 km od domu, nie? Albo gdzieś całkiem na drugim końcu Polski gdzieś poleciał. Tak jakby, a czy to nie jest spowodowane, że kiedyś się parowało, nie wiem, na wszyscy w marcu, czy mieli ten lęk, one tam w wieku 3 miesięcy czy 4 były wywożone, a to jakby one są za stare, że jest za późno na naukę. Mi się też wydaje, że w ogóle mocniej karmiły też młode. Kiedyś młode były też karmione tak jakoś bardziej, chyba lekko się to karmiło, tak. Bardziej codziennie latały, puszczały się też codziennie te młode. Lżej karmiło, teraz to jednak te młode się takie robi mocne, nie? W ogóle tak jest taka tendencja, że młody musi być, znaczy nie mówię, że to zła, bo też tak robię, ale generalnie tak, generalnie staramy się tego młodego mieć już takiego jak dorosłego na loty, nie? Mocnego, znaczy, wypierzonego jak najbardziej. No to tak jak tendencja u ludzi, kiedyś byli niższego wzrostu, a przez to, że geny nam pozwalały urosnąć większymi, a mamy dostęp do jedzenia, mięsa, jak kiedyś nie było, raz w tygodniu widzieli mięso, no to człowiek nie wyrósł. W genach mógł, że mieć 1,90 m, ale dorósł do 1,80 m, nie? Bo jak to się mówi, to my tymi gołębiami tak samo, no, że mogły być drobniejsze czy coś, one i tak żyły i funkcjonowały, niekoniecznie źle, bo to nie wiadomo, czy to aż takie dobre, ale przez to, że mu damy karmy, dostęp składników ileś, no to one faktycznie są wyrośnięte i te najbardziej wyrośnięte konie są najgłupsze, nie? No, ta siła nie nadąża za tym stopniem oblatania tego, nie? Zapoznania się z terenem, z tym zdolnością powrotu.
No tak. Są silniejsze, silne, a głupie, nie? No, bo to ma dużo osób problem, że jedni mają plagę, że co roku im połowa gołębi odchodzi, nie? Jakieś nagle się zabierają i idą. Tak. No jedna, albo czasem koło domu nawet, nie musi wywóz, zerwią się i połowę głębi. Nie mówię do tych właśnie, to aby miały tendencję, że rozmnożyć się chcą, podzielić genami z innymi, żeby się część gołębi odlatuje, żeby jakaś wymiana rasowa, no, Tak kiedyś nie było, to na pewno to jest jakieś nowum teraz. że to dużo osób ma problem, bo na pewno masz kontakt z tego względu, że każdy po takiej sytuacji Szukacie przybiega. choroby, no. Były chore, nie? Tak. Parę razy wywiozłem, było wszystko Tak. ok. No Najwyższy chyba rok. problemy z drogami oddechowymi albo ornitozą, bo No, tam orientację tak, straciły. są później właśnie takie teorie, dokładnie, że to na orientację wpływa, czy coś, ale tam, no, nie ma takich żadnych, nie jest to udowodnione, ale wydaje mi się, że to też mówię nierealne, no bo sam widziałem no gołąb chory po prostu też, jeżeli to nie jest lot jakiś, nie wiem, upalny, wysiłkowy, daleki, no to ten gołąb nawet chory przylecieć takiego lotu. Co to jest do gołębia przylecieć 15 czy 30 kilometrów, no nie? Jeżeli Wywózek, to nie? nawet jak nie, Też chorego, zarobaczonego i też przyleci. też przyleci, no to nie jest znowu jakiś taki wyczyn dla niego. Czy nawet z katarem, czy coś, on mimo wszystko powinien przylecieć, nie? A jak widzisz? Aż już nie mówiąc o takich, że te gołębie wyglądały na zdrowe, znaczy były zdrowe, no bo Tak. wszystko wskazywało na to klinicznie, że były zdrowe, a one się, no to co miały, ukrytą chorobę. A jak widzisz te loty teraz, ten klimat jest taki, że coraz więcej upałów i ta końcówka sezonu, często te maratony, kiedy występują tam te 700 i 500, jak potem są w tych stopniach 30 czy ponad 30, bo to 35, 36, bo te ekologia teraz, że odbierać gołębie, no tak atakują ci zieloni też tutaj hodowlę. Znaczy, tu akurat to nie pytasz właściwego człowieka, bo akurat jestem przeciwnikiem tych maratonów, ale nie ze względu na ekologię, tylko po prostu fizycznie one mi jakoś tam nie wychodzą specjalnie. No, to znaczy czasem się zdarzyło, że tam coś się udało. Ja raczej nie lubię tych lotów generalnie, nie lubię takich lotów i ja jestem raczej zwolennikiem tego, że gołąb powinien być zakoszowany w sobotę, w niedzielę jest wypuszczony, po południu wraca, choćby taka 500, nawet jakaś wysiłkowa. Można rocznego gołębia bez problemu dać. Trwa to znowu godzinę, idziemy do domu na zegary i ten. To jest to hobby, a nie żeby jest cały dzień przy hobby gołębiach takie ten, siedział. nie? Znaczy, ja rozumiem, że są miłośnicy tych lotów dalekich i tak dalej, nie ten. Natomiast wydaje mi się, że to jest takie udowadnianie nie wiem czego, nie? No, 500 km też jest fajny lot, też już ten gołąb troszeczkę, no, ma nieraz te 7-8 godzin lotu, jak jest pod wiatr. To już nie jest lot, na którym, że tak powiem, przygotujesz gołębie, nie wiem, jakimiś setką wywózek. Czy Tak, coś, dokładnie. Już to przygotowanie się liczy, a mimo wszystko jest to jakieś takie, nie wybija tych gołębi tak z rytmu. Tu już te gołębie trzeba koszować w czwartek, 2 dni są w tej kabinie, nie? Czy tam prawie 2 dni. Nieraz te loty są takie, że w ten jeden dzień gołębie nie przylecą, wracają następnego dnia. Ciężko później znowu ich trzeba przygotowywać do następnego tygodnia. Znaczy, później mamy ten tydzień znowu skrócony, jakieś tam są jakieś te kombinacje. No, nie lubię tego, no powiedzmy szczerze, tego nie lubię. Znaczy może jest problem taki, że co innego, gdzie na zachodzie mają to tak bardziej podzielone, że ci, co się specjalizują w długich lotach, to też inaczej do tego podchodzą. Inne gołębie trochę muszą być. Trochę inne gołębie i ciężko oblecieć cały program od 100 do 1000 tymi samymi ptakami i jakby No to na powiedzieć, pewno inne gołębie muszą jakby w mistrzostwie tradycyjnym, nie, że to wszystko do jednego worka, bo tam są specjaliści, że se lotują tylko krótki dystans, się tym cieszą. Są tacy, co lotują 500 i ten średni dystans nawet tak jest, no, że jest super hodowla belgijska, ale nie mówi się, że na wszystkim. No, oni są na przykład w przedziale 300-800, nie? Albo tak jakby to bardziej wygląda, specjalizują się w maratonie, nie? Tak jakby u nas to jest do jednego worka przy tych mistrzostwach oddziału, że te tradycyjne musisz być mistrzem z wszystkich lotów i wkładać na wszystkie, to tak no, No, w pewnym sensie też to jest fajne, bo wyłania tego najlepszego, nie? Wyłania takiego, co potrafi lecieć te krótkie loty i średnie i dalekie. No, ma to jakiś też swój urok, nie? Natomiast no, mówię, ja osobiście nie lubię, musiałbym trzymać więcej tych gołębi, żeby te loty oblatywać i nie jestem tego miłośnikiem. Nie lubię tego wkładania w czwartek, te gołębie, że 2 dni jadą i tak dalej. No ale to mówię, no, każdego trzeba jakoś tam zadowolić. Są znowu hodowcy, co są miłośnikami tego. Może faktycznie jakoś to troszeczkę bardziej rozdzielić, żeby to było bardziej, nie wiem, bardziej nie wiem, więcej, nie wiem, na poziomie oddziału bardziej wyróżnione te kategorie, czy coś na tej zasadzie. żeby było coś, ktoś chce w krótkim dystansie, na przykład średnim się specjalizować i sobie to leci
Bo teraz jak tych hodowców jest mało, to też na przykład ktoś chce mieć krótszy sezon, żeby z rodziną na wczasy, no bo no ty spotykasz się z hodowcami. Ile masz młodych hodowców, klientów? Nie, no praktycznie, coraz mniej. Są jacyś młodzi hodowcy, bo to jednak z dużą częścią masz styk, co jakby widzisz jakąś metodę, żeby ludzi nie ubywało? Jakby... Nie widzę, tak szczerze. Ja szczerze nie widzę, bo no po prostu jest... No nie ma tych młodych, nie? To jest problem, że nie ma tych młodych, a nie ma za bardzo jak zainteresować. A nawet jakby ktoś, no bo tak mówię tak, a jest za dużo lotów, dlatego nie ma młodych. No ale to nie do końca, no bo to ktoś nawet by zaczął lecieć, a po prostu nie ma tych młodych. No nie ma ich tak, czy... To nawet nie chodzi o to, że oni są i rezygnują, tylko no, pomijam, że czasami są, ale mają takie ambicje, żeby chcieli w krótkim czasie jakieś fajne wyniki mieć. No ale to nie są miłośnicy głębi, to umówmy Tak, się. no Nie? bo są tacy, powiedzmy, co chce 2 lata i myśli, że będzie mistrzem i będzie zarabiał. Tak, bo no są, i takie... później nie wyjdzie, to no i likwiduje głębi. No ale taka osoba to nie był miłośnik gołębi, tylko on chciał, nie wiem, zrobić jakąś karierę na tych gołębiach czy tak dalej, nie? Tak, to nie tak. jest, no, jednak miłośnicy gołębi to powiedzmy mają gołębie, a te loty są dodatkiem do posiadania gołębi. Lubią się nimi zajmować, No, opiekować. a nie same gołębie są dodatkiem do tym, żeby gdzieś tam brylować w środowisku, nie? Natomiast no jeżeli chodzi o te dalekie loty czy te upały, tak mówić, nie? No, wydaje mi się, że to nie jest jakaś do gołębia przeszkoda niemożliwa, natomiast żeby dobrać dobrze te gołębie pod ten lot, żeby nie zrobić błędu sobie takiego, że właśnie tak czasem się pokusi człowieka dać jakieś, nie wiem, szybkiego gołębia, ale on jest jednak później ciężki, czyli po prostu bardziej kwestia Specjalizacji. tych gołębi takich, które są na takie loty, które takie loty robią. Nie? Bardziej tak, no bo to no nie raz były ciężkie, znaczy inaczej, są ciężkie loty i są gołębie, które bez problemu to lecą i 700 i Brukselę przylatują i dają radę, nie? Tylko żeby po prostu nie dać tam takiego gołębia, który się na taki lot nie nadaje bardziej, ta sztuka. Nie? Czyli jakby się w tym specjalizować, no bo też nie jest problemem, że sport jest za drogi. No, rozmawiało się z hodowcami, co lata temu zaczynali, to nie jeden przypadek jest taki, że mówią, oni w trójkę się składali i lecieli na jedną drużynę, młode chłopaki 18, 19 czy tam 15 lat, jak zaczynali tam nasi rodzice czy tam ci starsi i wcale tam kasą nie przebierali. Nie? I także to raczej też nie jest tak, że no, raczej tu usytuowani, no wiadomo, że to kosztuje, nie jest to dla każdego. Czas też, czasowo, to dużo czasu. Za dużo rozrywek teraz różnych, nie, możliwości innych, no bo tak samo, nie wiem, hodowla psów, które też, nie wiem, czy jest więcej hodowców pewnie gołębi niż hodowców na przykład psów, które na konkursy No, hodowców psów też dużo jest. Dużo? No, nie wiem, czy by nie był porównywalny. Trzeba było sprawdzić, ile jest związku. Jeszcze, później, znaczy, jest kwestia tych klubów jeszcze, nie? No. Gdzie na przykład cały czasem są hodowle faktycznie takie nastawione na po prostu nie tyle na te wystawy, znaczy nie mówię, broń Boże, że tam nie ma jakiegoś, bardziej chodzi o hodowlę i same rozmnażanie psów, sprzedaż, a też No to dwie kategorie, bo oni rozmnażają, jest tak, no, użytkowników, co mają psy, na pewno jest więcej niż był inaczej, gołębi. są miłośnicy tacy, którzy po prostu lubują się w wystawach i jeżdżą na wystawy z psami, a są tacy, którzy po prostu hodują rasowe psy w celach rozmnażania i sprzedaży, nie? Tak. No wiadomo, że też to można, są też hodowle, gdzie to łączą razem, nie? Ale powiedzmy, są też ludzie, którzy są zakręceni na punkcie tego, że nie wiem, co wystawa, to gdzieś tam jadą, wystawiają te psy, albo jakieś, nie wiem, biegają z psami. To też jest czasochłonne. To też jest czasochłonne, dokładnie. Każde hobby jest takie czasochłonne, natomiast chyba w ogóle mi się wydaje, że ludzie tak, to tempo życia jest coraz szybsze też, nie? Coraz, no każde hobby takie ze zwierzętami to jednak wymaga dużo czasu. A nie robi się tak, że gołębie to się robi taki hobby ekskluzywne, tak jak konie trochę wyścigi, bo to, No, też coś jest, takiego. to też jest hobby no mocno ekskluzywne, znane i z gazet czy z telewizji, że stadnina koni, że tam sprzedali, a gdzie na to tak naprawdę sobie może garstka Tylko, że pozwolić, koni nie? jakoś przybywa, nie? Tych stadnin, takich hoteli dla koni, tego jednak jest coraz więcej, a gołębi mimo wszystko jest coraz mniej. A hoteli dla koni to jest teraz taki, no boom, powiedzmy. No bo to jakby tak patrząc, to ta hodowla to też się robi właśnie, choćby te wspólne gołębniki, no, że się spotykają, taki trochę rodzaj hazardu, nie? Bo to takie jest na tych wspólnych gołębnikach, no i szczęścia trzeba i jakby tak, że te jedne osoby, które mają możliwość. Może jakąś nową formułę by trzeba było tego wymyślić. Może ta formuła się już jakoś wyczerpała, nie? Tych, nie wiem. Czy ja myślę, że brakuje kibiców, bo gdyby byli kibice tacy zewnętrzni, to też by to inaczej wyglądało, bo właściwie hodowcy się tylko tym interesują, nie? No ale z drugiej strony, tak patrząc na samą formę tych lotów,
Czyli tam powiedzmy zaczynamy tam, no nie wiem, o same te na przykład, no to od iluś tam lat ta formuła jest taka sama. No nie mówię, że nie ma też pomysłu, jak to zmienić nagle, nie? No, Ale chodzi o to, że może ludzie po prostu jakieś by musieli jakoś inaczej by to musiało wyglądać, nie wiem. Może te wspólne gemiki są jakąś trochę odpowiedzią na to, nie? Bardziej takie właśnie, tak mówisz, bardziej hazardowe. bo jakby jest w ten sposób, że no nie ma pieniędzy, no taki absurd trochę, bo hodowcy mówią, trzeba zrezygnować z PZHGP, przenieść się na wspólne gołębniki. Ja chyba nie wiem, Droższe, bo nawet jak... czy to jest według mnie dużo droższe i dużo mniej dostępne dla przeciętnego hodowcy, co sobie lubi pościgać gołębiami, więc taki absurdalny jakby, gdzie czasami jakby podają jakieś argumenty, które w ogóle nie mają nic z rzeczywistością wspólnego. Znaczy, Nie? mi się wydaje, że jednak to jest to, że kiedyś więcej ludzi w ogóle miało gołębie i te loty były dodatkiem do tej hodowli gołębi. Bo nie wszyscy lotowali, nie? Że Było jednak- dużo dzikich, część z nich lotowało, Tak, nie? no jeżeli popatrzymy się na przykład na taką wieś, no na przykład no, co drugim, trzecim domu były te gołębie, no to powiedzmy jak w co Nie, trzecim były domu nawet były gołębie, użytkowo, że normalnie Tak. je tam... no to jeżeli w co trzecim domu były gołębie, no to choćby w co dziesiątym z tych co trzeciego domu ktoś powiedział, a no to włożę sobie te gołębie. 2-3 na próbę. I Tak. tam zostawali I hodowcami. zaczyna lecieć, nie? A teraz raczej no, mało kto w ogóle, znaczy jeżeli już ktoś trzyma te gołębie, no to jednak już leci, a te loty no, to są coraz bardziej takie, nie jest już to ten dodatek do tej hodowli gołębi, tylko ta hodowla gołębi jest, Jakby specjalizacja, zawodowstwo, bo można powiedzieć, że są zawodowe hodowle, nie? Czego u nas nie było, no to też są zawodowe hodowle, można powiedzieć, a nawet te, które lotują na wysokim poziomie, to ja bym je nazwał półzawodowe, bo to jest wszystko tak już poprowadzone mocno profesjonalnie, Tak. bo to dostęp do wiedzy, to nie wygląda tak jak kiedyś. Ileś lat temu kolega przyjechał, który pierwszy raz miał metodę wdowieństwa i jak powiedział, że on swoje gołębie karmi jakąś 20-składnikową mieszanką i w ogóle pszenicy nie używa, gdzie to w latach, nie wiem, 90. któryś, do co pamiętam, ja byłem mały, to było standard. Pszenica, jęczmień, jak ktoś miał kukurydzę i trochę słonecznika, no to na tym leciał i też wracały 500, nie? Tak. I gołębiom, zastanowisz się, są słabo wykarmione, nie? A na jakiej karmie wtedy wracały, nie? I wróciły, i nie? maratony też były wtedy, też wracały, nie? Czyli jakby ta suplementacja i one są na pewno kondycyjnie dzisiaj przygotowane, te gołębie na te loty, no nieporównywalnie, nie? Tylko też one więcej z siebie tak wydają, znaczy inaczej, czują się mocniejsze, też więcej z siebie tak wydają, nie? Więcej... Chyba metoda treningu i wszystkiego, nie? Takie To też je jest. nakłania do tego, żeby one szły na maksa, nie? No. Nawet genetycznie może te gołębie, jak hodujemy, no, te, co się nie śpieszyły, to ich nie ma, nie? Tak jakby mają zwichrowaną genetykę, że muszą się śpieszyć na hama, nie? Tak jakby, no bo w tym Tak się kierunku to hodujemy je. tak się to selekcjonuje. Tak by to wyglądało. Dobrze, życzymy wszystkim Są widzom filozoficzne rozważania. wesołych świąt, luźną pogawędkę na koniec. Także zdrowych, wesołych świąt i w tym tematem zakończymy tą serię, nie? Dobry lot. Dobry lot.